Déu del remei, perdoneu la gosadia, però la vostra protecció ha estat una porqueria. Com que ja us hem resat massa sense obtindre resultat, enguany les nostres pregàries les farem a Montserrat. Oh, morena de la serra, princesa dels catalans, us resem per un problema ajuntant les dues mans. Catalans, catalans de Tarragona, vinc volant amb un esglai que ha deixat l'escolania a mig cantar el virulai. I tu, pare de Pevent, que m'encostipes el nen. Qui ha estat el que m'ha cridat? He sigut jo, moreneta. A mi digue'm Montserrat o et fulmino amb la boleta. Thank you.
divertida? De què? Senyor Batlle, no em podria divorciar. Per què t'hi casaves, Ruc? Ara fes per la punyeta. No és pas que no t'ho hagués dit. Caqueta! Acaba dreta. Doncs per llestir-ho si vol, que se'ns guardaria una mica. Fai una casa tan bonica que és com si fos tot que jo. Ah, ja t'ho formarà a l'entrada. Jo ja sé el que he fet. Per què? Saps els pilons del xoix i amb els portals de Rosell. Porta-ho, eh? Ara que no em ve sagrat, no em
Ja veus que es pot esperar d'una manera.
Diu que fan que sigui molt ric. Per què encara vas a pagar els 700 i mig del dia que et vaig deixar? No sé, la volta la fan amb un sobre del client, com que ja va pagar un sobre del client. Jo ara l'he consultat, que va haver la incidència. Ja li podrem un pugui i quan tinguem la independència. Va, quan això vols la independència? Per trobar com un bandit, sense compartir la caixa amb els lladres de Madrid. Fuck it, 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 fuck
sàpiga. Thank you.
demanat un fons i tinc botons. No sent pujo, no sent primo, amb vostres peus de genoll. No m'exagis en el moment, que vinc per un altre món. Ja saps que cap al novembre, a més de les eleccions, ve el Sant Pare a Barcelona. I podríem regalar-li alguna coseta mona que recorda dins de Ramona. Una multa. Ara farem un repàs d'alguns temes que arrosseguen
la zona, ¿qué me dices? ¿Al lado del hospital? Eso no está nada mal, pues al quedar escondido, nadie va a poder escuchar los gritos del detenido. Que la mano se lleva en un interrogatorio, tiene la tranquilidad que ya está el ambulatorio. Bueno, gracias por decirme que la han venido de banco. La policía en plena su sobre, alcalde. No resulta que la juez ese día contó con tu estona y han proyectado su rabia contra la misma persona. Yo que vais de tío guay, de pipero, de buen rollo, ya estos cabrones van y se revientan el suelo. Es que te pasa de bueno. Y en esto tienes tanta fama que te mereces tu el nombre antes que el Barack Obama. Alumador. ¡Toca, pelado! Yo soy Blasquez, el sargento, de Tarragona el más chulo. Y a todo el que me vacila, le acabo dando por culo. ¡Ay! A los que se manifiesten pidiendo la independencia, lo voy a llevar a hostias hasta la puerta de urgencias. ¡Ay! Que viendo cómo la Roja nos ha ganado el Mundial, a ver quién nos emociona con el himno nacional. Bueno, basta de comodio. Ya. Estáis cerca, vejestorio, de descansar bajo tierra. Si os pego un tiro en la nuca como hicimos en la guerra. Basta de memoria histórica y de juez protagonista. Al banquillo con Garzón por su afán antifranquista. Y vosotras, pelanduzca, cuidad de vuestro marido. O me voy a sacar la porra para dejaros sin sentido. ¡Ay, qué bombay! ¡Ya se ha ido! Lo de rajar se ha acabado. Que me da mucha pereza ese titular sobao del diario español que reza. Dame si ven, no han dejado ni un títere con cabeza. Eso, sí, señor. ¡Ey, vosotros! ¡Mohamed! A ver, vuestras cartulinas. No entiendo tu idioma. ¿No tenéis ningún papel? Solo el papel y la china. Si tú me das un cigarro, yo pongo la papelina. ¡Un momento! Soy el juez del más alto tribunal. Y he venido mismamente a controlar el percal. El baile que hacen ustedes se pasa de radical. Y no se ajusta en el marco de lo constitucional. ¡Sargento! Hay que recortar. Y empiece por el idioma. Demasiado catalán. Y esto no hay quien se lo coma. Me vuelvo para Madrid. Cojo el tren en Logroño. Que aquí la estación del AVE la han puesto en el quinto coño. Buen viaje, señoría. Ya habéis escuchado al juez. Y os lo repito otra vez. Ni estatut ni tontería. Y menos la independencia. O sea, que aunque el pueblo la respalde, la ministra de Defensa del partido del alcalde... mandará tanque de guerra carmachacando esta tierra. Y ahora todos pa' casa y despejadme la zona. Bravo, Blasquez. Tarragona ya vuelve a ser tu navasa. Mi querido Valle Station, yo estaba muy disgustado cuando prohibieron los toros los señores diputados. Pensaba que en Cataluña, tierra de tanta cultura, terminaba para siempre el arte de la tortura. Pero una sola palabra redime vuestra región. Salva Cataluña por salvar los Correón. Blasquez, que es una excepción inocente, como un juego. Solo es maltratación con cuerdas, palos y fuego. Para el toro es una suerte, porque es tortura, no muerte. ¡Que vivan las tradiciones! ¡Que vivan su señoría! ¡Vivan las contradicciones! ¿El toro? I la hipocresia. I des de dalt l'escenari, que visca el públic pobret, que ha aguantat una hora dret tot el nostre aniversari. Santa Tecla gloriosa, mare dels tarragonins, què farem demà per dinar? Ens direm!